Pazi, Pec, ajmo, bravo. Pazite, lijevo, 7! Lijevo, pa lijevo, jeste, buraz, glupi, bok te mazo. Jo, 1 HP smo. Ovaj Čekaj, skrenuo. Pazi tada. Dobro. Makse dvojka. Puknut će lanac! Još je 6 levela ima, znači aj, Ovo ti moramo ono gdje smo ono... svi spojeni. Koliko imate FPS-a? I sad se možemo izbogati. Ne smijete dirati Boga, Ne smijete dirnete ovo. Ma gotovo će nam treba pola sata. Kok plavi. Nemojte se samo zapetljati, ja. Ajmo, moramo li po redu. Vidiš, Ajmo samo linijski da idemo, slažem se. Ajmo samo ovako linijski. Da, ajde ovako. Vidi Makedonca. Maki, zašto moraš skakat? Zašto? Evo ga, evo. Ne, vi ste... A šta treba preskočiti? Makedonac misli da mora ići uljevo. Makedonac ne bježiš od ovog, nego ga preskačeš. Kužiš? Skoči. Ajde. Vid osmice. Muki! Nema veze, idemo. Ajde. No preskoči ga sad, ovog. Ajde, Muki. Ne znam, Muki koji je ovo. Ne, kljucam, hajde. Evo ja prvi, aj. Pomičite se da... Zategnu to. Pomak se, bravo. To. Penji se gore. Čekaj, A vidi šta radi. Polako, ne, polako pokinućeš lanac. Lanac je. Stani, dvojki nam kasni, polako. Puknut će lanac. Aj sad skoči na mene jedan. Penjemo se mi na nubu. Mislim da ne mora... Ne, mislim da ja moram se zapetljati. Vuci kume! Stani u red. Trojka nek se popne na šesticu. Evo ga. Ajde. Ne, vrat se sedmica. Osmica se popni na šesticu. Ja mi za ne. Ali dobro. A ja ću se... Da. 6 se treba na 8, a ja na 6. Vrat se. 8, ne. Sedmice! Vuci! Aj, slušajte me sad. Slušajte me sad, debili jedni. Znači mora 3-4 da se popnete desno i drugi da vuču, brate, razumete? Jesu to glupi? Ne, treba biti onako... Ne moraju, druže, vuč, nego je sedmica se zapetljala. Omare, jesi ti dobar, kralju, vidiš i da se zapetljio. 3, 4, 8. 3, 6, 8. Ove crkvene, fata, moram ću vidjeti sa mene. 8 skloni se, 8 uđi, vamo, bravo. 6 skoči na osmicu, 6 na osmicu, ja na šesticu, pomak se lijevo. Čekaj, sorry. Ajde. Muki, desno idi. Još desno, do ruba. Ja ću provat skočit sad. Aj, probaj. Čekaj. Dobar. Ej, sad se ovako... Povuci me i sad ti samo vučemo, Neka idioti! Druže, puknut će... Stani, što Stani! Polako. Uraz, nemoj skakat, znači treba Hajde ići vučemo jedno po jedan. jedno, hajde. Znači jedan, samo ga vuči. Aj, osmica vuči tam, aj. Vuci. Trojka vuci, Ne mora skakat. Sad Peca. Ode Makedonac. No gato. Prevagla mu glava. Šestica. Ne, polomit ćete lanac, idioti, Jedinca nazad. To, čekajte sad, ja sad moram se bacit. Sad ga moramo Vidi što rade. Ljudi, nemojte se zajebavat, znači ako ovdje pukne Alt F4. Čekaj, evo ga. Aj, sad, pusti tricu, samo da se spusti. Puknut će lanac, idioti! Mene povuče, kužiš, nisam ja. Ne more pukni. Ovaj samo za lanac. Vidio onak iza. Puknut će lanac. Trojka mora samo skočiti. Samo skoči. Aj. Dobar. Puknut će lanac. Sad se trojka spusti, Puknut će lanac, na njega i preskoči tamo, aj. Da, joj. Kud ja ovim glavnim ulogama, ajde. Šestica. Omare. Ne moš ti, Omare. Vrati se nazad. Ne moš ti. No gato, pomogni se Daj dalje. mi ključ. Šestica skoči na njega i Skoči preskoči tamo. 6. Ajde. Ajde. Šta je? Spusti se samo nog. Ti se, no Moraš se ti spustit, no gato. Ti se spusti dole i sad se šestica popne na... Vrate se ljudi, Ne, vidio. vuci! Perla, vuci! Ne ide ovako. Puknut će lanac. Stani na rub, aj. Treba neko od iza skočit, zato što neće... Ne znam kako da objasnim. Pa četvorka jesi glup, četvorka jesi retacija. Izveste me, ljudi, visim. Makce, ti se popni na nogata i skoči dole, aj. Preskoči. Nemoj da mi spominjati ime.
Ne O, može. ne. Moram ja skočiti. Moram ugati. Ljudi, vratite se, otićemo svi, jeste normalni. Puknut će lanac! Neće puknut, sedmica Neće puknut će lanac! Pritišći duplove. Ode sve! Puknut će Dobro, lanac! ajde, vrati se opet. Možda ja trebam se popet na tebe. No, oj. Sad Ko čekaj, je zeleni ja ću ovaj? se, sad Vrati malo. se nazad. Tako. Trica spusti se doli. Šestica ti Evo. spustiš na nju i osmica stojiš Ali na ne može, Ćoše, kralju, ali vidiš vučeš da tamo u ovu ne može stranu. ona stat na mene, Ja kontaš? padam, kužiš. A nemoj Ljudi, padat! ja trebam skočiti, ja Aj trebam bjež dole, aj skočiti. bjež dole. Treba bjež Muki dole. skočit na Nugata Trebam i onda ja preći skočit. preko. Aj sad vi mene vucite. Aj sad neko se Aj, baci. aj, Al aj, sjebali sad. ste sve, Ej, može, ne može. Jel me možete da me poslušate sad? Zašto ste glupi? Aj sad svi skočite dole, brate, zato što tamo je A vrat. gdje Ajde, napravim? Bili. Puknut će lanac! Pa skočite dole i jebava stanu Ne kuću. treba, skoči dole, kralju, izginut ćemo, moramo skočiti na Ma ovu nećemo ovdje. da izginemo, Evo, slušaj me mene. gotovo, vjeruj mi. Ne, Nemoj, samo- vuci! Ma skoči dole, bola. Oj, dobro. Eto vidiš. Aj sad ja prvi, ja sam Tu prvi. skoči Evo. dole, diš dole u... Gledaj ovo što ne znamo da je dobro, gledaj ovog seljaka. Vidiš šta radite, brate. Tapkaj. Hoće. Aj samo da Slike, se, kurac moj. aj samo Aj, da se rasporedite, aj, zaletimo molim, svi jedan molim, po molim. jedan da skaču. Ajde, Ajde, ali ajde, moramo se ajde, rasporediti. ajde, Evo ja sam ajde, prvi ajde. vam, aj. Ajde. Ne moraš Pa šestica ti napravite bit, vidiš konac. da si u Ali, sredini. Sedmica, Ajmo sedmica polako, trola, ajmo sedmica polako. trola. Ala, puknut će lanac! Repartirali ljudi. smo se, aj. Aj zaleti se, aj. Ajde, Nemoj šestica samo kreni polako, trčat. stop. Evo, Trojka evo. prva, aj. Ajde. 3, Čekaj. Ove dvojice, gledaj. aj vamo. Evo, Ajmo. 3, To. A 4, moramo ključ pokupit. 3, i Oj, slušajte me to sad, ćemo ko uspije tamo preskočit, s one nek gura desno da se ajmo, izvuče. Da, ajde. ajmo, 3, ajmo. 4, sad, aj. Oj, pa ovo je video, pa ne morate se Dobro, vi možda je vidjeti da ovo, sam samo nismo uspio. uspjeli. Ali, Svi skoči. znači, morate tapkat duplove da se izbavite iz toga. Znači, tapkate duplove. Da, i ne moraju svi skočit. Video, aj Dvojke, krenite. idi iza mene, dvojke. Idi iza 3, mene, dvojke. To je to. 4, Ajde. sad. Evo, aj sad. A koja je sedmica? Tapkaj. Vuci, Aj Makedonac. Zuci. Gledaj, Makija, gledaj, glava dole Ano, vuče. pičku, koji smo mi debili, je. Duplo Nemoj vedrš. Nemojte skakat. A nemoj! Stani, Opet smo stani. se. Nomara. Omar, vuci! Ne mora Vuči, nije. vuče. Vuci to, Omar! Tapkaj. Jebote, mi sjebali igricu, je. Bravo. Kako smo mi pametni. Bravo, bravo. Mislim da će puknut lanac. Sedmica glup, ko beton. Ko je sedmica? Omar, druže, nis znao da Aj, si jadan. toliko glup, Omare. Čekaj. Ne smijemo se dirnut. Šta je ovo Ne bubljene? smijemo Ne se smijemo se dirnut. dirnut. Znači, Desimo se do takanu. gore na njegovo život. Takni me Evo, to. glave sedmice. Glave sedmice. A daj, Omar, evo ti sad. Prestani, debilu, igrat ćemo igricu 6 sati! Kakav lik. Gled Brate, dvojke, gled iskreno, dvojke. glupi smo po kurac. Taj dvojka, nabijem te na kurac. Omar je kriv. Ajmo sad full focus. Aj, Ajde, pola, sad, aj, aj, osmica sad, je prva, vuci. aj, osmica prvi si. Vuci osmice. Ajde. Osmice, Ne, Muki. Muki ne konta, Čekaj. Hajde, idi. Dvojica se Vidiš? moraju na... Ej, jebem Vidiš? li ti, čekaj, dani, Gledaj, pičku, aj sad, jebem, aj sad. čekaj. Napuši kurčinu. Ljudi, ak ja sad krenem trola. Muki i Omar se moraju popet na ovo, a da se ne Polako, Gledaj, petice. gledaj, Polako. Vi dvojke, Brate, pa jesi Dvojka normalan? tudara, ne ja. Nisam ja. Ne, nisi ti čelavi gangsteru. ajde. Udara me majka. Jelavi gangsteru. Radić se vas zove. Sad, ajde neko sa... Jelavi Ali neko će ostat sam. Ajde, idi tamo. Ajde. Neću ostati. Sad morate oba dvojica proći tamo, Ej, kliže se, polako. Nema veze, ostaće Vodi ovaj me samo kume drugi. gore. Idi još Muki. Ne, tamo moramo- dalje. Ko je šestica da ide tamo? Ja sam šestica, ali polako ne smijemo, Idi. viš, kliže se. Udalji se Alo! malo. Vidi šta radi, pa Pomalo, jel kužiš seljaku. da će nas... Alo, Evo kume! vidiš. Ko je Ti umro? stojiš tu na kraju, ne moramo se vraćati. Stojiš, Buraz, jel tu je kontaš si, da Buraz, ovo gore revizor, rozo, šta si da, ti? evo vidiš, vrat sad, Evo izubijaj vidiš. se, Ajde, izubijaj Dvojka, se. dvojka, Evo. dvojka.
Frajer stao gore revizora glumi, pitam imam li kar. Kaže, brat, pita. Ajde Kaže, evo stan, vidiš. ajde stan, smir, smir, Polako. Ajde, Stop. Ajde, Stani Muki, sedam, ajde, ajde. Muki, ajde, idi. Nemoj kume, petnićeš me, jebaću ti sve. Ne morate toliko blizu stat, polako, Ko se ti jedinica. meni namalio O, tamo? legende. Ajmo dalje. Pički. Pomaknite se samo Još Muki, još da. Bravo, Dobro, okej, jebi nema ga, veze. ne malo veze. smo se cvrknuli. Ajde. Udalji se polako, malo petice, ga ono petice. Ali samo polako. Evo, jebi ga, Dobar. spao, aj sad. I Ajde, ostani dvojka. Vidim gore healthy kod Pomaknite se malo, aj. Evo, Mak čekaj, se malo, pokušam- četvorka. tapkam samo. Mako sam se, ali petice. Bravo. Polako sad, Bravo, aj, polako, polako, led. Znači, samo, tapkaj, Led. čekaj. Šklisko kume, pazi, šklisko kume. Polako. Šklisko je. Pazi, jebo te. Pogađa ledom. Oj, čekaj. Šklisko Ajde, je. Muki, skače, Muki! Čekaj da Šestica dođe. moraš Ne, moramo uzeti svi. treću od ozada. Šta radite vi? Ne, moramo Imamo se još svi... healthy. Ajde, Ko šklisko je? aj, nemoj, skaka, vid osmice, Vidio, šta Mora radi? se vrat osmica. Da, Oj, Dio te. kaj meni da, čovjek braćo, skoči. Aj sad. Šklisko je. Ne, petnićeš me. Dobro, vid jebote, vid kume. dvojke. Pa Vidi, ja, samo idemo, vidimo. Kako majmune? Vidi glupana. Skoči. Ne, ljuti, Joj, dobro, šut, kužiš, zato što smo bili oprezni u početku. Kume, ti si retardiran u glavu. Druže. Jevi ga. Moments before disaster. 2/3 da sam klačao ovo. Jel opet? Ja. Dobro. Sjajno. Oj, ne, Ne lan. znam šta mi je Ajmo, bolje, ovo je špaga easy, ili... ajmo sam. Pazi, puknut će lanac. Gumi. Čekaj, da vratite nazad se. Koja je sedmica? Ne kontate šta Treba ga treba, ne pustit tamo, kontate nek šta umre, treba, aj. jel? Hoće da vam ja Aj. kažem, popneš se na Evo šta jedincu treba, za evo. sedmicu i skoči sad. Preteški jaran. Skače Ma sam. ljudi, polako. Tapkaj. Ne. E sad. Evo više. Vuc. Ne, snage. Evo, dobar, vuc, duplove, stiši me. Makedonac, duplove! Od piškem jebem li ti seme žiravsko. Stiskam, štišćem. Aj još, Vidi da spamaj ga, pišće. aj. Oj, znoja ispod pazuha, pozurite. Vuci, kume, jebo ga. Bratno ga jebo. Pozurite, molim vas, bruhću dom. Aj, sedmice. Druže, hoš skočit, sedmica, jesi ti Omare. dobar? Ne, pa pritišće. Ma šta pritišće za glavio sam? Evo ga. Stavite ljudi, ja Stante ispod nek mape. izađe ova četvorka ovdje zapeo dole. Kum žoljka iz bunara. Dobro smo. Jesi, dobro ti dalo. Ne smiješ na to. O, Levo. kako svi uspijete upast dole? Čekaj, digni me Gore ga gore. moramo. Gore. Oj, Dignite me gore. trojka će nam Ne, prodat znate ono. šta, moramo se Aj, poslušati. vrati. Nek Jedan, objasni, mora dole jedan. Ajde, dole, ostaću ja gore, aj. Ne. Padni, moramo Moramo pasti, past ako zbog ne moramo moramo pasti. izvući. Kak da padnemo? Lijevo dole? ljudi, lijevo. Lijevo Aj sad ljudi. desno, Evo, može ostani desno. desno. Ne, Aj. čekaj. Ja, samo ja. Samo ja. jedna osoba. Ne. A još šta to, da se zaglavi. Čekaj, Aj, sad. Čekaj, ja ne kontam evo, šta ajde. treba. E sad ga Stani, spusti. stani. E, sad ga digni opet. Digni ga nekako. Kak Ko da je ga vezan za digne? njega, neki ga digne. Trojka. To. Aj, aj. Vuci ga. To, ljudi. Ja, bože, Jes dobro kad ništa ne radiš. kad te vuku, a. Aj, murate, jebem te us. A, ovo smo Evo pokidali. ja ću. Realno, ovo smo... Jes smo dobro bolji. kad ništa ne radiš. Pa speedrunali Muki. smo igricu. Mi smo Muki, najjači. Muki. Kakvi smo mi zapravo gejmeri, evo. Jesi vidio? Mi kidamo ovo, Ti ljudi. lud. Evo, za 15 minuta smo stigli do pola, 100%. Ma jesmo. Ovo ti je završeno. Oj, ne smijemo Oj! smirati, ljudi. O, evo ga Gotovo, opet. imamo ovdje manje, a vid Murat je... Kucka. Šta ovaj 5 radi? Stante da vidimo šta je petica. Samo A Maki ne kode da ga petica nosi. je... Možda se gore Pazi, treba popet. Udalji se jedinice i nosi ga sad, Maki. Ali nosi Udalji ga se, ka moraš zidu. skloniti. Udalji se. Da, Kako da ajde se ubicam, skloni ajde Maki ako ubicam. mi stojiš na putu? Da. Ne mogu Joj, se koliko skloniti. si ti glup kao kurac.
Ma sad ću ja da puštim onaj toxic mod. Samo još malo mi treba. Aj sedmica nek se pomakne Aj, skroz do pusti. kraja. Makni se. Da znaš, no. Skoči osmica i preskoči me da te ne udarim. Preskoči me ovdje. Preskoči me, aj. Dobro, sedmica Sad se opet pomakne. osmice tamo. Kakav je ovo, brate, logičar. Dvojka. Logističar moj. Pa da ga ne udarim, razumiješ? Koliko si ti glup, Kaj je pa dao vidi se negađenu ruku da ja userem ako vid. pogledam. Aj. Ali ovaj Makedonac. Vid šta rade ljudi. Pa jeste normalni? Okej, Liči To sam ja. jedinice. Koja si ti Ajde, Ne, bude? ja ja sam sam dvojka. pomalo, A ajde. ti si dvojka. malo po malo, A ja malo po sam ovaj malo. najbolji. A Dobro. Džoza je Dan, narančast. popni se i ti. Ja, po dvoje Bjež, možda, bjež, jel? bjež. Ajde, priđi, bjež, priđi, bjež, šestica, bjež. priđi, Ne mogu, šest. bježite naprijed! Osmica mora. Sedi jedinica tu, sedi, Stani, nešto tu stani, hvati. ne znam da me neće ovdje. Vi se spustite dole da ja mogu se spustiti. Bježi još desno. Ajde, dvoje šest. po dvoje. Dvoje po dvoje, ajde. Ne možemo više, Stani, ne šest, možemo stani, više, stani, ne šest, možemo može više. više. Vrat se, Šest. vrat se. Bježi, Ko je bježi. šest? Sad mogu, Dobro, sad mogu. okej. Ja ste, sam kriva. okej ste. Okej, Dvoje okej. po dvoje, ajde, dvoje po dvoje. Vid Makedonca, vid Makedonca. Pa moram, Aj brate, vamo, jebi ga. desno, desno. Tu si dobra, dobra. Aj, si sad- tu. Salko, Mađi, ostani desno. pokupi ključ. Salko, tiđi pokupi ključ gore. Bravo, Dobar. pomaknite se malo, aj. Spusti dole, Salko. Bravo, mačke, ajmo. Aj polako Evo, sad. vidi neki ventilator. Aj, molim vas polako sad, molim vas. Da, nemoj sad da istrolamo, molim vas. Stanite svi na po jednu stepencu. Okej. Dobro. Kume, I? prvi Ajde. ste bacili iz Trojka lijehe. bacaj se Ajde. dole pa ćemo vidjeti šta će biti. Evo. A možeš A znači, kontrol puši. sad polako. Ajde vi polako. Ajde polako. Ne znam Morate šta opet treba. mrecka. Morate mrecka, ne smijete se sudar. Mora, svi se bacite, bacite. Svi mora Polako, pravo polako, biti. polako. Brzo, evo, propadam. Pazi, To je pazi, kes. Pec, ajmo, bravo. Pazite, lijevo, 7! Lijevo, pa lijevo idite. O, Jeste, buraz, sedmice. glupi, bog te mazo. Joj, jedan HP smo. Ovaj, Čekaj, skrenuo Mađi, zadnje. Mađi. Pazi tada. Maknite! Maknite! Dobro. Max dvojka. Puknuće lanac! Još jednom Ajde, ako dodirnemo nekoga, Ja. pazi. Polako, jedan po Ajde, jedan, prođite jedan po vi svi jedan. s te strane, aj. Aj ti Makedonac, uđi sam. Sad će izaći. kunem se. Jebo. Da igram ja ovo uplav da dobijam, bre, jebe vas dan, me u pičku. Šta da dobijaš? Uplav. Šta je ovo dobro?